Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, qádirdan qonaqlar. Búgingi toydı toy iyelerimiz benen toylaymız dep kelgen miymanlarımız. Xosh kelipsizler, aǵayinler. Ay, raxmet. Aǵa, mına qızıldan ótpeymiz beri qaray, yaqshı ma? Krasnıy janıp tur. Ne aytıp atır edik, qayerge keldik? Al, húrmetli miymanlar, jáne bir márte xosh kelipsiz deymiz, jáne bir márte assalawma áleykum deymiz. Búgin Shomanay elatında úlken toy, úlken quwanısh. Biziń taza toyxanamız Shomanay sovxozshılardan ne, ózgeshe bolıp qorqıp attı, bir zat bolıp atır ǵo. Tayın ba? Al, húrmetli miymanlar, Shomanay elatında úlken toy, úlken quwanısh. Minekey, Shomanay elimizge sulıwlıǵına sulıw qosıp, shırayına jáne bir márte shıray qosıp, úlken toyxanalardıń biri Grand Palace toyxanamız ashılıp, minekey, elimizge úlken xızmetin óz jolına qoydı. Búgin, minekey, ekinshi toy, ekinshi toydıń iyeleri el tanıǵan, el húrmetlegen Orazbay aǵamız hám de Tatiya anamızdıń shańaraǵında úlken toy, ulları Ázizbekjandı úylendirip, el-xalıqtı jıynap, úlken gúmbirletip toy berip atır, toyları toyǵa ulassın deymiz. Qosılıp atqan eki jas, minekey, kelinimiz tayın turıptı. Sizler tayın bolsańız, bárshe miymanlarımız orınlarımızdan turamız, basımızdı buramız, qoshemet shapalaqtı qattı-qattı uramız. Ortaǵa Ázizbek hám de Feruzanı mirát etemiz, aǵayinler. Baslansın, á, baslansın, búgin toyıń baslansın. Baslansın, á, baslansın, búgin toyıń baslansın. Kelin kúyew kirip keledi, baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin kúyew kirip keledi, ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi, kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi, ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi, búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Raxmet. Ázizbek hám de Feruza baxıtlı bolsın degenler, xoshemet, shapalaq bolsın, aǵayinler, á? Oy, молодец. Raxmet. Ázizbek, bári jaqsı ma? Bir zatlardı oylap óttiń ǵoy mına jerden, bratan. Toy óz-ózin jawadı, arqayın bola ber, kredit bári ilaj boladı. Sen hesh uwayımlama, mine, aǵamnıń ózi bar, minekey, arqańda turıptı. Sen búgingi toydı mush bolıp kúlip toylasań, sol jetedi, minekey. Solay emes pe? Jaslarımızǵa jáne bir márte qoshemet shapalaq kerek boladı, aǵayinler, e? Ay, молодец. Endi, álbette, siz benen bizdi usınday tórge jıynalıwımızǵa sebepshi bolǵan jaslarımızdan burın toy iyeleri bar. Solay emes pe? Orazbay aǵamız, aǵajan, kelińiz. Xosh kelipsiz. Toylar oń bolsın, ul-qızlar baxıtlı bolsın. Endi orınlarımızǵa otırmay tursaq, miymanlarımız, kittay, az ǵana minutlar. Sebebi aǵamnıń húrmetine turmasaq bolmaydı. Jeńgemmen birgelikte. Jeńgejan, kelińiz. Shomanaydıń toyı, Shomanay sovxozdıń toyı, solay emes pe? Kelgen miymanlar bári ózimizdiń Shomanay sovxozlar ma? От души óz-ózimiz úytilemiz be? Al endi, aǵajan, toy qalay bolıwın qáleysiz? Zor bolıwın qáleymen. O, birden ayttı ǵo tek, zor bolıwın qáleymen dep. Durıs, zor bolıw kerek. Zor bolıw ushın eń birinshi kimniń kewil keypiyatı zor bolıw kerek, aǵajan? Meniki. Meniki, dedi. Negizi sizden burın jeńgemniń настроениesi нормальный bolıw kerek negizi. Ar jaqtan jeńgem dep shımshıp tursa paydası joq-aw negizi. Durıs emes pe? Jeńge, toy qalay bolıwın qáleysiz? Ayrıqsha bolıwın qáleymen. Ayrıqsha bolıwın qáleysiz. Durıs aytasız. Ayrıqsha bolıw kerek. Ómirde bir márte bolatın toy ayrıqsha boladı. Sonıń ushın ózgeshe bolıw ushın, ayrıqsha bolıw ushın eń birinshi toy iyeleri toyda qanday bolıw kerek ekenin kórsetiw kerek. Aǵajan, kelińiz, ekewińiz beri shıǵıńız, beri kelińiz. Házir DJ tárepten muzıka ketedi. Aǵajan, aqırǵı márte muzıkaǵa qashan oynadıq? Toyda ma, otırıspaqta ma, parqı joq. Keshe sestranıń toyında oynadım. Sestrań toyında oynadıq deydi. Как раз ele puwı qaytpaǵan. Házir siz ushın arnayı muzıka ketedi, aǵajan. Kelgen miymanlar siziń húrmetińizge Shomanay sovxozskiy qılıp ózgeshe qoshemet, shapalaq turadı, yaqshı ma? Siz sebebi toy iyesisiz, kelgen miymanlarǵa toyda qalay oynaw kerek ekenin birinshi ózińiz kórsetip beresiz, yaqshı ma? Tayın ba? Húrmetli shomanayshılar! Ortada siz benen bizdi usınday keshke jıynalıwǵa sebepshi bolǵan toy iyesi kelgen miymanlarǵa toy qalay bolıwı ekenin kórsetiw aldında turıptı. Xoshemet shapalaq penen Orazbay aǵamız! Oy! Opa! Op, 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 oy! Xoshemet shapalaq! Áyne! Op, op, op! Yosh! Áyne! Ey, yosh! Hop! Ay, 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 mınaw, mınaw kim, mınaw? Mınaw kim? Ámekisi? Ay, basıń, altın basıń aman bolsın, aǵajan. Ay, sen ózim shaqıraman ortada, aǵajan. Birden qosılıp ketkenge mınaw kim deymen. Aǵajan, kelińiz. Bılay artına qaraǵanǵa jańa sál tartajaq shıǵar ma deymen ǵoy. Endi oyın degen minekey mınanday boladı. Jeńge, tayın ba? Kelgen miymanlarǵa aǵama oyınnıń qanday bolatının kórsetshi, qánekey. Al, xoshemet shapalaq penen. Altın anamız, jeńgemizge xoshemet shapalaq. Áyne! Erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Xoshemet, xoshemet! Hop, hop, hop! Muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Mine, ne degen pozitiv! Rasın ayt, aja. Ájapań toyında az bolıp qaldı ma oyın? Ájapańızdıń toyında az bolıp qaldı ma ótkende? Normalnıy boldı. Normalnıy boldı. Orın toltırdıq pa? Мощный. Nege xoshemet shapalaq urmasqa? Áyne! Oy, raxmet. Toydıń iyeleri usınday pozitiv bolsa, toydıń aqırına deyin bir házet basqarasań da. Raxmet. Jáne bir márte ájayıp oyınıńız ushın xoshemet shapalaq sizlerdiń húrmetińizge. Marhamat. Oy. Ázizbek, qalay, normalno ma? Sen hám bir oynatayın ba? Ay, biziń aǵamnan óte almaysań sen. Raxmet, xosh kelipsiz deymiz. Al, endi, húrmetli miymanlar, búgingi jaslarımızdı, kelgen miymanlarımızdı hám de toy iyelerin orınlarımızdan turıp, ózgeshe kútip alǵanı ushın jáne bir márte raxmet aytamız hám de orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alıwǵa ruxsat, aǵayinler. Raxmet. Al, endi búgingi jaslarımızdı usınday kúnge jetiwine sebepshi bolǵan, álbette, jas úlkenlerimiz bar, toy iyeleri bar, quda-qudaǵaylarımız bar. Solardı ortamızǵa mirát etsek, búgingi toyımızdı ózleriniń jaqsı tilekler, niyetleri menen búgingi toyımızdı ashıp berse. Olay bolsa, búgingi toyımızdıń iyesi Orazbay aǵamız hám de Totiya anamızdı, quda-qudaǵaylarımız Dáwletbay aǵamız hám de Genjegúl anamızdı toyxanamızdıń tórine mirát etip qalamız. Kelemiz, atı atalıp atqan bárshe miymanlarımızdı, jas úlkenlerimizdi, murındıq atası Rústem, murındıq anası Farida anamızdı toyxanamızdıń tórine shaqırıp qalamız. Hám de búgingi jas úlkenlerimiz Dúysen aǵamız hám de Baxıtbay aǵamızdı, Dárigúl anamız hám de Záwre anamızdı, quda-qudaǵay tárepten kelgen Ermaǵambet aǵamız, Bawbek aǵamız, Úmit anamız hám de Bazargúl apamızdı, bárshe atı atalǵan jas úlkenlerimiz toyxanamızdıń tórine shaqıramız. Búgingi baxıtlı juplıqlarǵa ózleriniń jaqsı tilekler, niyetlerin bildirse. Hám de arnayı Janar ájapamız bar, minekey, arnayı shaqırasız dedi. Janar ájapamız, kelemiz. Orazbay aǵa kiyatır ma? Qap qoyǵan adam joq pa? Sársenbay aǵamız hám de Janar jeńgemiz kelemiz. Ashpamız ba? Boldı, boldı, boldı. Kelemiz. Atı atalıp atqan bárshe jas úlkenlerimiz, quda-qudaǵaylarımız, quda-qudaǵay tárepten kelip atqan jas úlkenlerimiz, bárshemiz. Kelemiz. Jalǵas aǵamız. Jáke dep qısqartıp aytıp atır, ashıp, solay ma? Jezdesi Jalǵas aǵamız, kelemiz, aǵajan. Búgingi baxıtlı juplıqlarǵa ózlerińizdiń jaqsı tilekler, niyetlerińizdi bildirseńiz. Kelip boldıq pa? Orazbay aǵa. Ne qıldı, aǵajan? Bári keldi ma? Qudam qaysı quda? O, ánekey, birgelikte iyinlesip tursańız, ya? Kelip boldı ma hámme? Xosh kelipsiz deymiz. Al, olay bolsa, húrmetli miymanlar, qádirdan qonaqlar, búgingi toyımızdıń tórine jas úlkenlerimiz ózleriniń jaqsı tileklerin, niyetlerin bildiriw ushın jetip keldi. Jas úlkendi pir deydi, onı bárha sıylay bil, oǵan etken húrmetti ózińe de sıyday bil deydi. Minekey, jas úlkenlerimiz jaqsı tilekler, niyetlerdi bildirgen waqıtta ózlerimizge sıy bilip, az ǵana tınıshlıq saqlap hám de xoshamet shapalaq urıp otırsańız, maqsetke muwapıq boladı deymiz. Olay bolsa, búgingi toyımızdı baslap beretin jas úlken aǵamız, Dúysen aǵamızdan baslaymız ba? Solay ma? Aljaspadım ǵo, aǵajan. Kelińiz, toylar oń bolsın deymiz. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, Orazbay inimiz benen Totı kelinimizdiń balaları úylenip, búgin baxıt toyı bolıp atır eken. Qudayım, toyları qutlı bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Quda qálese, endigi jılları usı jerde besik toydan belgileyik. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Raxmet, saw bolıńız deymiz. Jáne de jas úlken aǵamız Baxıtbay aǵamız, solay ma? Aybazar aǵamız ba? Apam ma? Apa, siz be? Xosh kelipsiz, toylar oń bolsın deymiz. Ne deymiz búgin? Mına kúyew balamız benen biykeshimiz xalıqtı jıynap toy berip atır eken, balasın úylendirip, jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin, úbirli-shúbirli bolsın. Baxıt tileymen jaslarǵa. Raxmet, saw bolıńız deymiz. Endi kelisken halda aǵalarımızdan baslasam, jas úlken aǵalardan, ya? Aǵajan, kelińiz, siz de kelińiz. Quda tárep pa? Quda tárepten kelgen jas úlken aǵamız, jezde aǵamız. Aǵajan, kelińiz, jas úlkenler menen birgelikte iyinles bolıp, jaslarǵa ózlerińizdiń jaqsı tilekler, niyetlerińizdi bildirseńiz. Toylar oń bolsın deymiz, aǵalar. Balalarımızǵa baxıt tileymen, bekkem densawlıq, mallı-dúnyalı bolsın, perzentleri bolsın, qudalıǵımız mıń jıllıq bolsın, ónsin, óssin, aldımızda aman bolsın. Mine, azannan beri Orazbay inimizdiń atına, qudamızdıń atına yaqshı niyetler bildirip atır. Orazbay, toylarıń oń bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, miynetleri eki jaqqa teńdey buyırsın. Oń bolsın, mına Orazbaydıń jayıp atqan dasturxanı hámiyshe toylarǵa jayılsın. Qutlı bolsın toylarıń. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen qonaqlar. Mine, sebepshi, mine, balalarımız qosılıp atırǵan toyları qutlı bolsın, balalarımız baxıtlı bolsın, qatardıń aldı bolsın. Aytıp atırmız, quda mıń jıllıq, kúyew júz jıllıq dep. Orazbay, Totı, toylarıńız qutlı bolsın, balalarımız baxıtlı bolsın. Raxmet, saw bolıńız, salamat bolıńız deymiz. Jáne de sóz gezegi Iyninde bar aq jawlıǵı, ele bekkem sawlıǵı, kóbeye bergey bunnan da aqlıǵı menen shawlıǵı dep, jas úlken aq jawlıqlı analarımız bar. Solarǵa náwbetti bersem, endi eki tárepten birge shaqırsam, úyles bolıp, мощный bolıp, ájapa, kelińiz. Siz de kelińiz, jas úlken apamız. Hám de quda-qudaǵay tárepten kelgen jas úlken apalarımız ba? Apalar, kelińizler. Toylar oń bolsın deymiz. Búgingi baxıtlı juplıqlarǵa, ul-qızlarıńızǵa degen ózlerińizdiń jaqsı tilekler, niyetlerińizdi bildirseńiz boladı. Toylar oń bolsın deymiz. Minekey, búgin mına qudam menen qudaǵayım mine búgin eldi jıynap, xalıqtıń pátiyesin alıp, ulın úylendirip, toy berip atqan eken, toyları qutlı bolsın. Mına balalarımızdıń baxtı bolsın, ónip óssin. Qudayım, usı úbirli-shúbirli bolıp, oynap-kúlip júre bersin, Qudayım. Eki jaqqa xızmetleri hadal bolǵay, Qudayım, usı ańsaǵan ármanlarına jetkey. Eki jaqtıń xızmet jıynaǵan tergenleri hámmeniń usınday jaqsı niyet toylarına buyırıp, Qudayım, toylarda otırıw násip etsin. Balalarım baxıtlı bolsın usı. Áziz balam, Feruza qızım, janım, búgingi toylarıńız qutlı bolǵay. Ómirge qoyıp atırǵan qádemlerińiz oń bolǵay. Hayatta súrnikpegeysizler, qıyınshılıq kórmegeysizler. Ata-anańızdıń aldında aman bolǵaysızlar. Sizlerge densawlıq, ketpes dáwlet, keń peyil beremen. Yaqshı kúnlerińiz, quwanıshlı kúnlerińiz kóp bolǵay, jumıslarıńızda tabıs bolǵay, ullı-qızlı, dáwletli, párzentli insanlar bolǵaysızlar. Ata-analarıńızǵa hadalıy xızmetlerińiz buyırǵay, Qudayım. Raxmet, saw bolıńız deymiz. Ájapa-aw, sizge náwbet, kelińiz, toylar oń bolsın deymiz. Assalawma áleykum, qádirli qonaqlar, miymanlar, quda-qudaǵaylar. Mine, búgin kúyew balam Orazbay menen sińlim Totıyanıń balası Ázizbek. Ázizbek, bul meniń balam-aw negizi. Qudayım, balam, baxıtlı bolǵaysań. Mına keliniń Feruza menen baxıtlı ómir súrip, qádemlerińiz qutlı bolıp, jumıslarda tabıs bolıp, densawlıqtıń arqasında eki jaqqa xızmetlerińiz teńdey bolıp, ata-anańızǵa miyirmanlı bolıp, hámiyshe baxıttıń ishinde oynap-kúlip júre bergeysiz. Baxıtlı bolıń, janım. Assalawma áleykum, mına toyımızdıń miymanları, bársheńizge usınday toylar buyıra bersin. Mine, búgin inim Orazbay balasın úylendirip toy berip atırǵan eken. Áziz, janım, ata-anań árman etkendey, Óserbay menen Amangúl árman etkendey áziz perzent bolǵaysań. Kelin bir baxıt alıp kelgen perzent bolǵaysań sen de. Sizlerdiń toyıńız baxıtlı toy bolsın, sol baxtıńız baxıtlıǵa ulasa bersin, úbirli-shúbirli bolıń. Aǵam menen apam seni nanday áziz bolsın, altınday qádirli bolsın dep atıńdı Ázizbek qoyıp edi. Sonday elińe bir áziz perzent bolıp jetise bergeyseń, Qudayım. Raxmet, toylar oń bolsın deymiz. Jáne de sóz gezegi tórt qırlap oshaq oydırǵan, mal semizin soydırǵan, alıstan, jaqınnan sizlerdey sıylı qonaqtı jıydırǵan dep, minekey, toyxanamızdıń tórine búgingi baxıtlı juplıqlarımızdıń, minekey, iyinles bolıp ekewi qushaqlasıp tursın, qarashı, kóz tiymesin. Qudalıǵıńız mıń jıllıq bolsın deymiz, toylar oń bolsın deymiz. Ortamızǵa Orazbay aǵamız hám de quda aǵamız Dáwletbay aǵamızdı mirát etsem, ul-qızlarına degen ózleriniń jaqsı tilekler, niyetlerin bildirse. Toylar oń bolsın deymiz. Kelisken halda, buyaq pa? Toylar oń bolsın, aǵajan. Mine, toylar oń bolsın, quda, qudaǵay. Balam, qızım baxıtlı bolǵaysań, Qudayım. Sol ata-eneńniń aldında hadal xızmet qılǵaysız. Densawlıǵıń bekkem bolsın, Qudayım. Kesek endigi júrse, álle toyǵa keleyik. Hámmeńizge bekkem densawlıq, tınıshlıq tileymen. Saw bolıń, aman bolıń, toyıń oń bolsın, Allayım. Mine. Áy, raxmet. Quda, jaqsı tilek ayttıń, minekey. Hámmesi qabıl bolsın, al. Mine, húrmetli qonaqlar, minekey, meniń balanıń, Ázizbektiń toyına, mine, kelip otırǵan ekensiz, bárińizge qutlı bolsın. Ázizbek, balam, baxıtlı bol. Qosılǵanıń menen qosa qara, úbirli-shúbirli bol. Aldımızda oynap-kúlip júre ber. Mine, Dáwletbay menen oynap-kúlip júre bereyik aldımızda. Baxıtlı bol, balam. Oy, raxmet, saw bolıńız deymiz. Endi bılay qarap tursam, húrmetli shomanayshılar, jas úlkenlerimiz tilekti aytıp, ózleri shapalaq urıp atır. Negizi ol bolmas, solay emes pe? Mınanday xalıqta gáp bar, toyǵa kelip toydı kórip turmasa deydi, názer salıp basın beri burmasa deydi. Hayran qalaman, toyǵa nege keledi? Usınday jas úlkenlerimiz jaqsı tilekti aytqan gezde xoshamet shapalaqtı shomanayskiy qılıp urmasa deydi, bir shomanayskiy. Xoshamet shapalaq ursaq. Oy, молодец. Orazbay aǵanıń toyı toyday bolsın, minekey, xoshamet shapalaq urıp, minekey, shapalaq degen bes bolatın nárse emes pe? Urıp-urıp otırsańız boladı. Al, ortamızǵa endi búgingi baxıtlı juplıqlarımızdıń altın anaları, kúndizinde kún bolǵan, aqshamında ay bolǵan, 9 ay qursaq kóterip, ul tuwıp, qız tuwıp, kewli jan bolǵan búgingi jaslarımızdıń anası. O, qashtan kelip aldı ǵoy mına jerge? Обязательно sizler haqqında. Altın analar degen gezde обязательно sizler haqqında. Endi kelisken halda kim baslaydı? Ortańızǵa tússem, polnıy endi tayaq jeymen men. Ha, buyaq pa? Toylarıń bolsın, anajan. Búgingi baxıtlı juplıqlarǵa, ul-qızlarıńızǵa ózińizdiń jaqsı tileklerińizdi bildirseńiz. Assalawma áleykum, húrmetli jámáát. Mine, áziz balam menen Feruza qızımnıń nikah toyına kelip otırǵan ekensiz. Qudayım, mına toyları qutlı bolsın. Ómir jasları uzaq bolsın. Áldimizde baxıtlı bolıp, úbirli-shúbirli bolıp, eki jaqqa teńdey xızmetleri buyırıp, oynap-kúlip júre bersin. Assalawma áleykum. Búgingi biziń quwanıshımızdı bólisiwge kelgen barlıq miymanlar. Minekey, búgin biziń balamız Ázizbek, Feruza qızımnıń búgingi baxıt toyında miymanlar bolıp kelip otır ekensizler. Sebepshisi usı eki jas. Qudayım, baxıtlı shańaraq bolǵay. Eki jaqqa xızmeti buyırıp, quda-qudaǵaylar, bizler usı eki jastıń tek ǵana jaqsı kúnlerin, quwanıshlarınıń gúwası bolıp, oynap-kúlip, qudashılıǵımız 1000 jıllıq bolıp qatnasıp júre bereyik. Baxıtlı bolıń, balalarım. Raxmet, analarımız hámiyshe aldımızda aman bolsın deymiz, saw bolsın deymiz. Jáne de sóz gezegi aralap awıl-aymaqtı Rústem aǵamday krutoy murındıq ata menen Farida anamday krutoy murındıq apa saylaptı deydi. Minekey, jaslarımızdıń murındıq atası hám de murındıq anası. Kelemiz, aǵamız. Toylarıń bolsın, ul-qızlar baxıtlı bolsın deymiz. Minekey, tayınnan tayın ul-qızlı bolıp atqan eki insan, roddomǵa barıp qıynalmadı, es-atam bolǵan joq. Просто tek, minekey, ul-qızlı bolayın, вообще bolıp turıptı. Al, ul-qızlar oń bolsın deymiz. Búgingi jaslarǵa ózlerińizdiń jaqsı tilekler, niyetlerińizdi bildirseńiz boladı. Raxmet. Assalawma áleykum, el-xalqım. Ájaǵa, kishe, toylar oń bolsın, toylar toyǵa ulasqay, Qudayım. Ázizbek, balam, qızım, Qudayım, baxıtlı bol ómirde. Úbirli-shúbirli bolǵaysań, Qudayım, qatarıńnıń aldı bolǵaysań. Ómirde sol eń qızıqlı kúnleriń usınday bolǵay. Ne deymiz, ómirde baxıtlı bol, Qudayım eki jaqqa tek xızmetiń teńdey buyırǵay. Bir eń jaqsı gáp bar ǵoy, Qudayım baxıtlı bolǵaysań degen. Ilayım baxıtlı bolǵaysań, qatarıńnıń aldı bolǵaysań, Qudayım Alla. Assalawma áleykum, toyǵa jıynalǵan xalayıq. Ne, balam, qızım, baxıtlı bolǵaysız. Ónip óskeysiz, xızmetińiz eki jaqqa teńdey buyırǵay. Túbińiz bir, shaqańız mıń bolǵay. Baxıtlı bolıń. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń deymiz. Olay bolsa, boldıq ǵoy bárshemiz. Aytıp bolǵan bolsaq, húrmetli jas úlkenlerimiz hám de toy iyeleri, quda-qudaǵaylarımız, muzıka astında jaslar tárepke baramız, muzıkaǵa oynaymız, kúlemiz, estelik ushın súwretke túsemiz, sawǵa-sálem bolsa, sol jerde jaslarımızǵa tapsırıp qoysańız boladı. Toylarıń bolsın deymiz. Xoshamet, shapalaq penen oynap-oynap baramız, minekey. Hop! Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda aǵım meniń yaman, yaman. Sózim qaraw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda aǵım meniń yaman, yaman. Sózim qaraw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Sóziń pisip turǵan shiyedey, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, Halıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı dara. Qaramasań boldı endi bara, bara. Gúldiń pisip turǵan sheyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir tıyar. Gúldiń pisip turǵan-aw sheyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir tıyar. Júziń pisip turǵan sheyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım. Ay, kishigirim otırıspaq berip ketpedińiz be, nerde? Kishigirim otırıspaq bolıp ketpedi me anamanda? Úytilip atırsız ǵo. Hay, raxmet. Usınday quwanıshlı kúnińiz hesh waqıtta tawsılmasın deymiz. Jaslarımız baxıtlı bolsın deymiz. Búgingi baxıtlı juplıqlarmen estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Xızmette júrgen jigitlerimiz sayın búgingi baxıtlı kúnińizden ájayıp bolǵan súwretlerdi siz ushın tariyxta qalarlıqtay estelik ushın súwretlerdi inam etetin boladı. Estelik ushın súwretke túsip qoyamız, qánekey. Qayǵırsań da bitpes ómir qayǵısı. Bul dúnyada ǵamsız deysiz qay kisi? Hár adamnıń mashqalası jeterli, jeterli. Tek kúlimlep keler kewil jayǵısı. Hár adamnıń mashqalası. Húrmetli quda-qudaǵay tárepten kelgen jeńgelerimiz, ájapalarımız bolsa, búgingi jaslarımızǵa arnalǵan altın saqıynalarımız, júziklerimizdi usı jerde bárshe jaqınlarımız barında jaslarımızǵa kamera astında tapsırıp qoysańız boladı. Jáne bir márte eskertip qoyamız, ájapaları, jeńgeleri jaslarımızǵa altın saqıyna júziklerimizdi tap usı jerde tapsırıp qoyasızlar. Bunsha sulıw kúlgeniń, qız ba yaki gúlmediń? Eń gúllegen shaǵıńda jaqsı boldı kórgenim. Keshe dım kóp sóyledim, más boldım ba bilmedim. Sharap emes más qılǵan, seniń qarap kúlgeniń. Raxmet. Jeńgeler, ájapalar tayın ba? Kamera astında tapsırıp qoyamız jaslarımızǵa. Kóz úzbey qarasam, bir qaramay, máz etip qalasań, sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Xosh kelipsiz, toylar oń bolsın deymiz. Raxmet. Boldıq pa? Bar ma, ya? Kelemiz. Kelisken halda bir adam aytsa, ya, jaqsı, мощный qılıp, jaqsı tilekti bildirseńiz, toylar oń bolsın deymiz. Assalawma áleykumler. Mına qudaǵay apa, jeńge. Mına eki jas baxıtlı bolsın. Feruz, Ázizbek, baxıtlı bolıń. Qatarıńızdıń aldı bolıń. Salih hám saliha perzentler bolıń. Ne deymiz? Mına qurıp atqan shańaraqlarıńız bekkem bolsın. Saw bolıńlar, densawlıq bergey. Baxıtlı bolıń. Janım sińlim Feruz, baxıtlı bolǵaysań. Kúyew balam Áziz, ekewińiz qosa qarıǵaysızlar. Usı jılı yalla toyıńızǵa kelse, keyingi jıl alla toyıńızǵa keliw nesip etsin. Baxıtlı bolıń. Biykeshim Feruz, kúyew balam Áziz, sizlerge baxıt tileymen. Ómirde sol eń bir jaqsı tileklerdiń bárin sizlerge tileymen. Eki jaqqa sol teńdey xızmet etip júre beriń, baxıtlı bolıń. Raxmet, olay bolsa toy sawǵaların xoshamet shapalaq astında, muzıka astında tapsırıp qoysańız boladı. Toylar oń bolsın deymiz. Raxmet. Estelik ushın súwretke túsip qoysaq, jaslarımız benen birgelikte. Onnan soń búgingi toyımızda jáne bir dástúr bar. Jaslarımızǵa arnalǵan ájayıp mazalı bolǵan tort taǵamları bar. Jaslarımız birgelikte tort taǵamların kesip, bir-birine jegizip qoyatın boladı. Tort taǵamlarımızdı áste ǵana tayarlay berseńiz boladı, xızmette júrgen jigit-qızlarımız bolsa. Bir qaramay, naz etip qalasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay, naz etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Raxmet. Jáne de búgingi toyımızda, Quday-aw, mınaw kimdiki mınalar? Áy! Otırıń qáne tez. Barıń anayaqqa. Qorıqpaydı ǵoy bular вообще. Baya Nókiste bolatın gezde úydegilerge taslap ketetin edik, bir adam qarap otır dep kishkentaylarǵa. Endi Shomanayda toyxana ashılıp, от души jayılıp júgirip júr ǵoy mınalar. Quday qaydan kórsetti dep. Áy! Oy, mına вообще. Sırttan kelgen adam mına Ázizbektiń súnnet toyı bolıp atır dep oylar, áy. Otırıń, davay. Sırtqa shıǵıp júgiriń bolmasa. Házir ústińizge bir zat tógilip ketse, kúyip qalasız. Tınısh otırayıq. Al, jáne de toyımızda dástúr bar, tort kesiw máresimi. Jaslarımızǵa arnalǵan mazalı bolǵan tort taǵamların muzıka astında ortamızǵa mirát etemiz. Kettik al. Ázizbek, ómirlik joldasıńız benen birgelikte tort taǵamların qol uslasıp, minekey, kesip, bir-birimizge jegizip qoyatın bolamız. Kimdiki mınaw? Ey. Qorqıp turǵan joq mınaw. Házir, húrmetli miymanlar, Ázizbek tayın ba? Birgelikte ómirlik joldasıńızǵa birinshi jegizip baslaydı. Ómirlerińiz usınday torttay mazalı bolsın deymiz. Toylarıńız. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymaspayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Raxmet. Endi ortamızǵa Ázizbektiń bir jaqın jorası kelse, ya? Klasslas jorası, gruppalas jorası, awıllas jorası, parqı joq. Bir jigit ortamızǵa kelemiz, qánekey. Ázizbek, joralar qayanda? Assalawma áleykum. Xosh kelipsiz. Tanısıp alsaq, atıńız? Nuraziz. Nuraziz. Mınaw Áziz, bul Nuraziz, minekey, Ázizler. Kim bolasız? Jorası, jorası. Jorası. Ortaǵa nege shaqırǵanın bilesiz ba? Shampanskiy ashıwǵa shıǵar. Durıs, shampan vinosı bar. Turıp tursın, sol jerde tursın. Sol tursın. Usta, tura ber sol jerde. Neshe márte atıp kórdik, brat? Ulıwma atıp kórmedim. Ho, новичок. Birinshisi ma? Ázizbektiń toyında birinshi márte shampan atıp aldı, turıptı. Mına de al. Shomanaydıń jigitiseń ǵoy, solay ma? Beri kel. Bári óz-ózimiz, Nuraziz. Sumada turasań. Házir men seni mayıńdı shıǵarıp maqtayman, bratan, yaqshı ma? Ortaǵa muzıka menen oynap keleseń, ana jerde shampan vinosın atıp jiberemiz, yaqshı ma? A, kolonka betke deyin bar. Oynaymız. Ay, abayla. Áne, baslandı, áne, уже dúgis. Al! Húrmetli miymanlar, xanımlar hám de mırzalar, ortamızda shampanskiy atıw boyınsha jáhán chempionı, Ginneslar rekordlar kitabına kirgen, temir dápterge kirgen, qızıl dápterge kirgen, eń sońında qarız dápterden bir shıqqan, ortamızda 500 márte shampanskiy atıw boyınsha jáhán chempionı Nuraziz! Xoshamet, shapalaq penen! Con tanta chapa pa' hacerle ranqui, can, quin, can. Mambo. Chapa. Mına júrisińde búgin jetpeyseń anaqqa sen, bratan. Taksi shaqıra qoyayıq bolmasa. Al, baramız. Nuraziz, 15-ke deyin sanayman. 15-ten ótip ketse, qaytadan bir shampanskiy alıp qaytasań, yaqshı ma? Kettik al. Al, olay bolsa sanap baslaymız. Adamǵa zıyan tiygizbey, ásten, yaqshı ma? Shashırap ketpesin. Bir, eki, úsh, tórt, bes. Oy, молодец! Xoshamet, shapalaq. Ay, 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 boldı. Boldı, boldı. Al, ha, birinshi márte attı degenge óytip shasha berip sen hám. Tayıp jıǵılıp atpayıq, ana jerdi bir sıpırıp alsa boladı. Al, endi ortamızǵa búgingi toyǵa bir ay aldın, eki ay aldın tayarlanıp júrgen, álbette, kishkene málikalarımız bar, qarındaslarımızdı mirát etemiz, kelemiz. Kóz tiymesin. Atıń kim? Qosırbaeva Dúnya. Прям familiya menen ayttı ǵoy mınaw. Baqshada yadlatılǵan ǵoy mınaw, zapis aynalıp tur tek. Bárimiz aytamız ba? Sonday ma? Atıń kim seniń? Azapova Amina. Молодец, seniki? Mámbetalieva Aysánem. Oy, bir zat tekserip turǵanday boldım ǵoy men familiyaları menen mınalardıń. Al, taqmaq aytamız, yaqshı ma? Ayta ǵo. Men baraman, baraman, qolıma qaysı alaman, azaǵımnıń kesemniń baxıt toyın asaman. Oy, xoshamet, shapalaq. Taqmaq aytamız. Men baraman, qalaman, qolıma ayaǵıma kise alaman, azaǵım menen kiseme baxıt toyın asaman, aq kózim ashıldı, qızıl eki shashıldı, azaǵım menen kiseme baxıt toyın asaman. Oy, молодец. Al, taqmaq aytamız. Ómir jolıńızǵa tańlapsız joldas, baxıt qasırınan tawıpsız pana, jarasıp turıptı otırǵan taxtıńız, qutlı bolsın eki jas, Allam bergen baxtıńız. Молодец. Raxmet. Apasınıń qızı emes pe mınaw? Прям aytıp-aytıp tasladı ǵoy, ya, jas úlkenlerskiy qılıp. Al, olay bolsa, búgingi baxıt lentasın kesiwge kelgen qarındaslarımız muzıka menen barıp kesip qaytamız. Yaqshı ma? Qayshını abaylaymız. Kettik al. Xoshamet, shapalaq penen. Raxmet. Kishkenelerimiz benen birgelikte estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Búgingi xızmette júrgen jigitlerimiz tayın. Baxıtlı kúnińizden ájayıp bolǵan súwretlerdi siz ushın inam etetin boladı. Estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Raxmet. Olay bolsa, bolǵan bolsa, Ázizbek, súwretke túsip atırsız ba? Bola ǵoy, yaqshı. Súwretke túsip alamız. Raxmet. Ázizbek, ómirlik joldasıńız benen siz ushın arnalǵan mine biyikte ornımız bar. Áste jayǵasıp, búgingi óz baxıtlı kúnińizdi tamashalasańız boladı jaqınlarıńız benen. Orınlarıńızǵa otırıp jayǵasıp alamız. Raxmet. Al, endi, húrmetli miymanlar, xanımlar hám de mırzalar. Ótinish boladı sizlerden, házir mına kishkenelerimizdi alıp bılay shetke shıǵarıp tursaq, ótinish sizlerden. Aǵaw, bir minut, ya? Qashıp turamız, aǵajan, ótinish sizden. Házir búgingi Shomanayımızǵa ózgeshe, minekey, sán baǵıshlap turǵan Grand Palace toyxanamızdıń sheber aspazlarınıń qolınan tayarlanǵan mazalı taǵamlarımız muzıka astında kelgen miymanlarımızǵa tapsırıw aldında turıptı. Sonıń ushın ortanı keńnen ashamız. Búgingi sheber aspazlarımızdıń qolınan tayarlanǵan mazalı taǵamlarımızdı toyxanamızdıń tórine muzıka astında kirgizetin bolamız. Toylar oń bolsın deymiz. Raxmet. Olay bolsa, búgingi húrmetli miymanlar, toyımızdı jas úlkenlerimiz ózleriniń jaqsı tileklerin, niyetlerin bildirip, toyımızdı ashıp berdi. Búgingi toyımız ashıq. Olay bolsa, kelip atqan bárshe miymanlarımızdıń húrmetine ájayıp saz-sáwbetlerimizden boladı, aǵayinler. Toylar oń bolsın deymiz. Toylar toylarǵa ulasa bersin, ájayıp qosıqlarımız tek ǵana sizler ushın. Oynaǵan ayaqlarıńız talmasın. Bárshe jaslarımızdı, apalarımızdı, aǵalarımızdı endeshe oyın-zawıqlarımızǵa shaqırıp qalamız. Qáne, marhamat. Hey! Kúlmegenseń biyge shıǵar taǵınıp. Hop. Bir kóterseń kóńilimdi ayaq úmit. Muń eterseń. Bárshe apa-aǵalarımızdı endeshe oyın-zawıqlarımızǵa shaqırıp qalarmız. Toylar toylarǵa ulasa bersin, jaslarımız baxıtlı bolsın. Qáne, marhamat. Oynaǵan ayaqlarıńız talmasın. Hey! Grand Plaza ájayıp qosıqlar tek ǵana sizler ushın. Hop. Esimińde qalmasın shaw aytılmay. Appaq mısın, marjan túsiń, qus burım. Qáne, hey. Minezińe say kele me keskiniń? Bir bolayıq, bolmas eger eshkiniń. Al júregiń bos bolmasa keshkiniń. Oypırmay, oypırmay, birge biylep ketsem be eken jay turmay. Oypırmay, oypırmay, esimińde qalmasın shaw aytılmay. Nay, nay, na, na, na. Grand Plaza administraciyasınıń atınan bárshe qudashalarımızdıń húrmetine jáne de quda-qudaǵaylarımızdıń húrmetine ájayıp qosıqlar tek ǵana sizler ushın. Qáne, ashamız. Oynaǵan ayaqlarıńız talmasın. Toylar toylarǵa ulassın, qáne. Búgin anıq toy boladı, qarań. Hey! Shashıń seniń sulıw-sulıw, taram, taram. Oynaǵanda al meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júzim pisip turǵan jiyedin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey. Júzim pisip turǵan-aw jiyedin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Júzim pisip turǵan jiyedin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey. Júzim pisip turǵan-aw jiyedin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey. Aven Media Telegram kanalına. Hey, hop, hop. Marhamat. Hop, hop. Hey, hop, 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 hop. Júzim pisip turǵan jiyedin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey. Júzim pisip turǵan-aw jiyedin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey. Ájayıp qosıqlarımız arı qaray jalǵasadı. Qońsısı Jańabay aǵamızdıń atınan deydi, ájayıp qosıqlar tek ǵana sizler ushın. Jańabay aǵamızdıń atınan, qáne, marhamat. Toylar toylarǵa ulassın. Qáne, ashamız. Hey! Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Hop, hop, qáne. Kiydirip tur urınıp tur bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Al. Jigit keler alǵan kúnlerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan gúllerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jete alsań maǵan jete ǵoy, jete almasań qoya ǵoy. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵoy, óte almasań qoya ǵoy. Jigit bolsań maǵan jete ǵoy, jete almasań qoya ǵoy. Jete almasań qoya ǵoy. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatadı. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatadı. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatadı. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatadı. Toylar, toylar, ıqlas bersin, ájayıp qosıqlarımız jáne jalǵasadı. Qáne, marhamat. 97.8 on your FM dial. You're listening to the funkiest station in the nation. And today we're just modern talking. It's the number one track for the love of my life. Everything I sacrifice just to make her my wife. Gets me hot like fire, never cold like ice. I pay any price 'cause she's just that nice. Every line of my rhyme is dedicated to you, and I'll always be true. Never will you be blue. You're the best for me. I love you till I grow old. Worth more than gold, 'cause you're my heart and soul. You're my heart, you're my soul. I keep on shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever. Stay with me together. You're my heart, you're my soul. Yeah, I'm feeling that I love you, bro. You're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know. Веселимся, веселимся, танцуем и далее веселимся. Выше руки! Hey! I can't imagine I was stranded on an island with her, and not a soul in the world knew where we were. I visualize, I'm hypnotized, lost in your fur, and I love you more than anything on this earth. But the fortunate fame commits to living alone. Home alone, won't even answer the phone. With every breath I take, make the truth unfold. Let the whole world behold, you're my heart and soul. You're my heart, you're my soul. I keep on shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever. Stay with me together. Jáne de oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz, húrmetli miymanlar. Ortamızǵa qaraqalpaq estradasınıń jarqın juldızı, bárshe miymanlarımızdı ájayıp oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Xoshamet shapalaq astında Jumabek Reymov. Marhamat. Raxmet. Áwelen bir assalawma áleykum. Birinshi náwbette toyxanalar oń bolsın Shomanay xalqına, jerleslerimizge. Toylar tawsılmasın. Qosılıp atqan jaslarımızǵa baxıt tileymiz. Ájayıp qosıqlarımız bárshe shomanayshı zıyomalarımızdıń húrmetlerine marhamat. Toylar toylarǵa ulassın. Qáne, qızdırıp-qızdırıp oynaymız. Ey! Ha! Assalawma áleykum, oń bolsın, toylar. Kóziń jawın alar, ana, anarım, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men. Kóziń jawın alar, ana, anarım, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńde turıp turayın. Mına, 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 Gúlayım dosımnan sorap turayın. Ey! Qáne, oshamız. Assalawma áleykum, oń bolsın toylar. Ey! Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men. Jeti ernińdi súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńdi sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosımnan sorap turayın. Ey! Murındıq atası jáne de murındıq apasınıń húrmetlerine marhamat. Ho! Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńdi sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosımnan sorap turayın. Qáne, kettik. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosımnan sorap turayın. Salamat bolıńlar. Kúyew balanıń murındıq atasınıń húrmetlerine marhamat. Ájayıp qosıqlarımız. Qáne, qızdırıp-qızdırıp oynaymız. Ey! Tawlar seni, seni sorar, aspanlarǵa jazıp atıńdı. Tallar, tallar, Májnún tallar, samallardan sorar atıńdı. Tawlar seni, seni sorar, aspanlarǵa jazıp atıńdı. Tallar, tallar, Májnún tallar, samallardan sorar atıńdı. Shashıń seniń buyra, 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 buyra. Sol shashıńdı qıyma, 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 qıyma. Dártlerge sen meni, meni salma. Júregińde maǵan orın bar ma, bar ma, bar ma, bar ma? Shashıń seniń buyra, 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 buyra. Sol shashıńdı qıyma, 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 qıyma. Dártlerge sen meni, meni salma. Júregińde maǵan orın bar ma, bar ma, bar ma, bar ma? Qáne, qáne, shomanayshılar, bosaspaymız, ey! Ey, raxmet. Alma, anar, ánjir eken, júzikke tas qoyǵan eken. Meniń yarım bolar ma eken, kóz tiymesin sulıw eken. Alma, anar, ánjir eken, júzikke tas qoyǵan eken. Meniń yarım bolar ma eken, kóz tiymesin sulıw eken. Shashıń seniń buyra, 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 buyra. Sol shashıńdı qıyma, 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 qıyma. Dártlerge sen meni, meni salma. Júregińde maǵan orın bar ma, bar ma, bar ma, bar ma? Shashıń seniń buyra, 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 buyra. Sol shashıńdı qıyma, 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 qıyma. Dártlerge sen meni, meni salma. Júregińde maǵan orın bar ma, bar ma, bar ma, bar ma? Qáne, qáne, kettik. Ey, raxmet. Shashıń seniń buyra, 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 buyra. Sol shashıńdı qıyma, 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 qıyma. Dártlerge sen meni, meni salma. Júregińde maǵan orın bar ma, bar ma, bar ma, bar ma? Shashıń seniń buyra, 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 buyra. Sol shashıńdı qıyma, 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 qıyma. Dártlerge sen meni, meni salma. Júregińde maǵan orın bar ma, bar ma, bar ma, bar ma? Usı oynap atqan apalarımızdıń húrmetlerine. Xorezm lezgisi, marhamat. Shıǵıp. Xorezmshesiga. Ey! Ahey, ahey, ahey! Pere romal başımda, genjimler qaşımda. Pere romal başımda, genjimler qaşımda. Ózi neshe yaşında, şu qız neshe yaşında, ey? Qayǵı ele başımda, qayǵı ele başımda. Toy iyeleriniń húrmetlerine marhamat. Apamızǵa toyları oń bolsın. Qosılıp atqan jaslarǵa baxıt tileymiz. Qáne, oynaymız, ey! Suw keledi rashımnan, diyirmannıń tashınan. Suw keledi rashımnan, ey, diyirmannıń tashınan. Aǵaǵınıń aylasın, ákeńniń aylasın, ey. Kóziniń yaşınan, kózden aqqan yaşınan. Ey, ha, apalar, yoshamiz. Ey! Dórtkúl yolını yollaman, qawınları tuwlaman. Dórtkúl yolını yollaman, qawınları tuwlaman. Ey, yurtımızǵa bir keldik, aǵa, meni horlama. Shomanayǵa bir keldik, ey, aǵa, meni horlama. Ala kóz, oy, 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 qara kóz, oy, oy. Ala kóz, kel beri, hey, qudaǵaylar, yosha ǵoy. Ey! Ey! Párdiwal, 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 gárdiwal. Meni sever yarımnıń júregine dárdi bar. Párdiwal, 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 gárdiwal. Meni sever yarımnıń júregine dárdi bar. Meni sever yarımnıń júregine dárdi bar. Ala kóz, oy, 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 qara kóz, oy, oy. Ala kóz, kel beri, hey, Shomanay shapalar, yoshamız, ey! Ha! Ey, shey, shey. Hey, janıńız saw bolsın! Ey! Ha! Ey! Hey, hey, hey! Ala kóz, oy, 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 qara kóz, oy, oy. Ala kóz, kel beri, hey, qara kóz, kel beri. Ala kóz, oy, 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 qara kóz, oy, oy. Ala kóz, kel beri, hey, qara kóz, kel beri. Ala kóz, kel beri, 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 qara kóz, kel beri. Raxmet, saw bolıńlar, oynaǵan ayaq-qolları salmasın. Dawam etemiz, marhamat, qosılıp atqan jaslarımızdıń húrmetlerine. Aldınǵıday diskoteka qayda? Kóp sóylesip bizler Qarabayǵa. Óter edim paxta tizdiń boyına. Yadıńda ma, ex, yadıńda ma? Burınǵıday diskoteka qayda? Kóp sóylesip bizler Qarabayǵa. Óter edim paxta tizdiń boyına. Yadıńda ma, ex, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, yadıńda ma, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. kúnnen yadıńda ma? Atıńdı jazdım aq, aq talǵa. Ketpe qasımda qala ǵoy. Súygenimdi ayta almadım da. Diskoteka, ah, diskoteka. Atıńdı jazdım aq, aq talǵa. Ketpe qasımda qala ǵoy. Súygenimdi ayta almadım, wah. Diskoteka, eh, diskoteka. Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma? Yadıńda ma? Yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma? Sol bir kúnler yadıńda ma? Hey! Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma? Yadıńda ma? Yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma? Sol bir kúnler yadıńda ma? Raxmet, saw bolıńlar, oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın, jaslarǵa jáne márte baxıt tileymiz. Raxmet, xoshamet, shapalaq bolsın, Jumabek Reymov. Raxmet. Ay, bul oynaytın qosıq emes ǵoy, meniń shıǵatın qosıǵım ǵoy bul. Raxmet. Ne degen toy, ne degen pozitiv, húrmetli shomanayshılar, ájayıp boldı. Endi orınlarımızǵa otırıp, jayǵasıp alıwǵa shaqırıp qalamız, ortanı keńnen ashamız. Sırtta júrgen miymanlarımız bolsa, orınlarımızǵa, payızlı dasturxanlarımızǵa otırıp, jayǵasıp alıwǵa shaqırıp qalamız. Jáne de toyımızda bir dástúr bar, álbette, búgingi jaslarımızdıń analarımızǵa arnalǵan ájayıp toy sawǵası bar eken. Bárshe jaqınlarımız barında tapsırıwǵa ruxsat etseńiz, ortamızǵa búgingi jaslarımızdıń altın anası, Totiya anamız hám de qudaǵay apamız Genjegúl apamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Jaslarımızdıń murındıq atası, murındıq anası Farida anamız bar ma? Analarımız, kelemiz. Jigitler, klasslas joraları, qurdasları, jańa sawǵanı tayarlap jibersek, ya? Ázizbek. Kelińiz, anajan. Murındıq anası qayaǵında? Murındıq ana-aw. Qayaqta? Raxmet. Baǵana betasharda da taba almay qalıp edik. Tez-tez estelik ushın súwretke túsip qoysaq, ya? Jigitler, sizlerden ótinish boladı, sebebi házir toyımızdıń jáne bir dástúri bar. Jaslarımız analarına arnalǵan ájayıp toy sawǵanı tapsırıw aldında turıptı. Sonıń ushın súwretke túsip qoyamız. Al, xosh kelipsiz. Bári jaqsı ma? Мощный ma? Toy, kelgen miymanlarımızdıń kewil keypiyatı zor. Sizler basında baslap bergendey, muzıkanı endi oynawǵa gápi joq endi. Al, húrmetli miymanlar, sırtta júrgen qonaqlarımız bolsa, ortamızǵa, payızlı dasturxanlarımızǵa otırıp jayǵasıp alıwǵa shaqıramız. Házirde búgingi jaslarımızdıń analarına ájayıp toy sawǵası bar. Onnan soń kelgen miymanlarımızǵa arnalǵan ájayıp toy sawǵalarımız bar. Mına, mınanday qıl. Sen mına sawǵa kórinetin qıl. Bolmasa házir ortaǵa shıqpay qaladı. Kólemin kórsin, qanday qımbat sawǵa ekenin kórsin, yaqshı ma? kórsetip, minekey. Tayın ba? Analarımız, jáne bir márte xosh kelipsiz deymiz. Búgingi ul-qızlarıńızdıń sizler ushın arnalǵan ájayıp toy sawǵası bar. Tapsırıwǵa ruxsat etseńiz, maqul ma? Al, olay bolsa, húrmetli miymanlar, az ǵana tınıshlıq saqlap, názerimizdi beri buramız. Jaslarımızdıń analarımızǵa arnalǵan ájayıp toy sawǵasın bárshe jaqınlarımız barında qabıl alsaq. Sen miywalı daraqt, mendur jemisiń, boylarıńdı kórsem piter kemisim, hár bir alǵan ǵániymetli demi ushın máńgi minnetdarman sizge, anajan, dep jaslarımızdıń analarımızǵa arnalǵan toy sawǵasın xoshamet shapalaq astında qabıl alamız, aǵayinler. Toylarıń bolsın deymiz. Tek sen arqalı alǵıs aldım, tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawırı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe, jánnet. Estelik ushın súwretke túsip qoyamız birgelikte. Tote apa. Apajan, siz ortaǵa kelińiz. O, ánekey. Sonda orta toladı da, мощный bolıp. Ha, sol tárepke kelińiz. Boldı, boldı, ánekey. Áne, endi мощный bolıp. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Raxmet. Ázizbek, ómirlik joldasıńız benen mına káraǵa kelip tursańız, ya? Analarımız ózleri gúldey ashılıp, birgelikte estelikke súwretke túsip qoysa, ya, birgelikte. Ey, adamzat, ketpe hásige, ómir qısqa, tutqı esińde. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Qosıǵımnıń muddaası de. Raxmet. Raxmet. Analarımız hámiyshe aldımızda aman bolsın deymiz. Usınday gúldey ashılıp, hámiyshe jarqırap júre berińiz deymiz. Endi, húrmetli miymanlar, házir biz oyın-zawıqtı baslaw aldında turıp edik. Onnan aldın Nókisten kelgen miymanımız bar eken. Biz miymandı sıylaǵan xalıqpız. Sonıń ushın ortamızǵa ustazımız, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, Nihal sıylıǵınıń laureatı, bárshe miymanlarımızdı, analarımızdı oyın-zawıqqa mirát etemiz. Saxnamızda Sárbinaz Annakulova. Bárshe kelgen miymanlarımızdı toy menen qutlıqlawǵa keldi. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqqa mirát etemiz. Jaslarımız, oynasańız da boladı. Toylar qutlı bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, marhamat. Marhamat. Murındıq ata-enesiniń atınan qosıqlarımız. Qáne, Rústem yosh. Sulıw qız dep, sulıwsız dep gáp atar maǵan. Ashıǵım bar dep aytsam da isenbes oǵan. Sulıw qız dep, sulıwsız dep gáp atar maǵan. Ashıǵım bar dep aytsam da isenbes oǵan. balası Rústemniń atınan murındıq anasınıń húrmetlerine marhamat. Farida murındıq mamamızdıń atınan yoshamız. Boychi bor o'rtani kishnadi, so'lig'i chidolmay kishnadi. Boychi bor o'rtani kishnadi, so'lig'i chidolmay kishnadi. Qo'liga kirgan or uchun, ha, ko'nglida menday yor uchun. Qo'liga kirgan or uchun, ha, ko'nglida menday yor uchun. Ha, bu yolg'onchi dunyoda o'tguncha er o'rtani, hayot maydoni bilsang, asli o'zing o'tkari. Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Ey jigit, boshing ko'tar, yashagil jigitga mos. Chavon, boshing ko'tar, yashagil jigitga xos. Qani bari. Arslonday o'kirgan o'zingma, burgutday tikilgan o'zingma? Arslonday o'kirgan o'zingma, burgutday tikilgan o'zingma? Shaynadi momodi bevafo, davraga kirsam o'zim yor. Shaynadi momodi bevafo, davraga kirsam o'zim yor. Bu yolg'onchi dunyoda o'tguncha er o'rbari, hayot maydoni bilsang, asli o'zing o'tkari. Ha, Rustem! Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Ey jigit, boshing ko'tar, yashagil jigitga mos. Chavon, boshing ko'tar, yashagil jigitga xos. Qani, marhamat! Dúnya ishinde barsań barma, jandım ıshqıńda saǵan zarman. Baxıtlı bolarman bolsaq birge, sen bar kewlimde, joqdur ózge. Toymadım janıwdan, júrek jaǵalawdan, seni súyemen janımnan. Súyip, qıynap, Raxmet, ortanı keńnen ashamız, húrmetli miymanlar, qádirdan qonaqlar, orınlarımızǵa endi otırıp jayǵasıp alsańız boladı. Endi sizler ushın arnayı sawǵalarımızdı endi от души tarqatsaq boladı. Kelgen miymanlarımızdı shıǵarıp salamız. Sawǵanı alıp jibersek, jigitler. Orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alsaq, sırtta júrgen miymanlarımız bolsa, payızlı dasturxanlarımızǵa otırıp jayǵasıp alıwǵa shaqıramız. Ázizbek, ómirlik joldasıńız benen meniń qasıma kelseńiz, ya? Kelemiz. Kelemiz. Sál beri jaqlańız. Ázizbek, kelip turıp alamız. Al, húrmetli miymanlar, húrmetli shomanayshılar, orınlarımızǵa otırıp alamız. Abu, qayaqqa baratsań? Aw, ele tapsıramız, mına igranı ótkerip bolǵannan keyin saǵan. Al, sırtta júrgen adam joq pa? Sırtta júrgen miyman bolsa, ishke mirát etemiz, orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alamız. Házir, Ázizbek, meniń kelgen toyıma kelgen miymanlar biziń toydan bári sawǵa menen ketsin, kewilli ketsin dep ájayıp toy sawǵaların tayarlaǵan. Sonı tapsırıw aldında turmız. Ázizbek, ortaǵa kelseń boladı. Ortaǵa kelip turıp alamız. Aw, teleshkini áste ertip júrseń boladı izińe. Birden taslap ketpe óytip. Ázizbek, qalay, bári jaqsı ma? Shúkir, shúkir, jaqsı. Unap atır ma toy? Saz, saz. Unamasa ayt, bárin basınan baslaymız házir. Kóreyik pe bir deydi, tınısh otır. Azanǵı 5-ke deyin júrermiz, uyqımız shala bolıp. Al, apaw, davay, otırıp alıńlar. Otırıń, otırıń. Otırıńlar, kelińler, sizlerge házir sawǵa bereyin dep turmın. Mınaw qaytıp ketti me, ne boldı, ne tım-tırıs bolıp qaldı ǵoy? Ha, sonday ma? Yaqshı. Qaytsa, sawǵa alıwǵa imkaniyatıńız kóp boladı sizlerdiń. Házir, húrmetli miymanlar, mına jerde eń qımbat bahalı sawǵalar bar, tayın turıptı. Házir men bir, eki, úsh deyim, kelgen miymanlarımız usı eki juplıqqa sınap emes, anday sıylap, shın júrekten bir qoshemet shapalaqtı ursańız, kim shın júrekten berilip shapalaq urıp otsa, ana jerden eki sawǵanı просто tapsırıp jiberemen, yaqshı ma? Mına stol, mına stol, bárińiz tayınsız ba? Men bárin qarap turaman házir. Birinshi mına stoldan baslaymız, yaqshı ma? Tayın ba? A, tórde otırǵan bratanlar. A, kim mına tórdegiler? Хорезмский коллектив. Miymanlar! Xosh kelipsiz. Sizlerge sawǵa bereyin dep turım. Jalpı túsinip atırsız ǵoy, ya? Máyek bóreklerden jep, házir мощный bolıp otırsańız, Quda qálese, házir sawǵa beriw aldında turmız. Ha, молодцы. Házir men bir, eki, úsh deyim, mına stoldan kelgen, mına Xorezmnen kelgen miymanlarımız. Shapalaq, qoshemetti shın júrekten uramız. Yaqshı ma? Bir, eki, úsh. Búgingi juplıq baxıtlı bolsın degenler. Qoshemet, shapalaq! Shapalaq! Ay, ya, mınaw bolmaydı mınaw. Mınaw Shomanaydıń shapalaǵına вообще uqsamaydı al. Qayttan. Bir, eki, úsh, qoshemet! Shapalaq! Oy, oy, mınaw. Ay, qoyıp tur. Kim bolasız toyǵa siz? Jiyen, jiyen, jiyen. Ázizge jiyen. Молодец, mına stoldıń ústine minip ketip shapalaq, shapalaq urıp atır. E, siziń qız ba? Mine, qızıńızǵa. Bola ma? Qoshemet. Oy. Подарка joq saǵan. Al, mına stol, tayınbız ba? Tayınbız ǵoy, qızlar. Bir, eki, úsh, qoshemet, shapalaq! Shapalaq, qoshemet! Qız, oyla, kelshi. Aynanayın. Qıpsha berdi, aynanayın, kele ǵoy. Kim bolasız toyǵa? Qońsısı Orazbay aǵa. Orazbay aǵamızdıń kórshileri, bári kórshiler me? Ornınan turıp, berilip shapalaq, qoshemet urıp atır, mınaw sizge. Shapalaq bolsın. Al, tap usılay sawǵa sálemdi tapsıratın bolamız. Tayınbız ǵo. Mına jerde, oy, подарок kóp-aw negizine. Házir, húrmetli miymanlar, tayın bolsaq, ózi biz Shomanay xalqı qattıǵa talantlı xalıqpız. Ne bir talantlar shıqqan, Jumabay jırawday, minekey, tanıqlı jırawımız bar. Qosıqqa hár qaysısımız jaqınbız, solay emes pe? Men qosıq ayta almayman degen adamnıń ózi joq shıǵar Shomanayda. Házir DJ tárepten muzıka ketedi, húrmetli miymanlar. Kim qaysı muzıka ekenin biledi, qolın kóteredi, ana jerden sawǵanı alıp ketedi. Tayınbız ba? Túsinikli ǵo, kórshiler. Qızlar, tayınbız ba? Mınaw siziń doslarıńız ba mınaw? Kim, klasslas? Gruppa? Qanday gruppa? Universitet. Universitet degen gruppa ashıldı ma? Ha, yurfak, ha, yuristler. Sál oynawǵa bolmaydı, ilayım sizlerge jumısımız túspesin. Tayın bolsaq, birinshi muzıka. Túsindińiz ǵoy, ya? Apalar, tanısıp alayıqshı, jaqsı. Mına qanday stol? Aǵayinler, aǵayinler. Birinshi muzıka, kim biledi, qolın kóteredi, ortaǵa keledi, sawǵanı alıp ketedi. Birinshi muzıka, tayın bolsaq, jiber. Mine, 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 kesh, al, kel, kóreyik. Kim bolasız? Firuzanıń klasınıń qızı, balası. Qoyıp tur, qayttan. Firuzanıń klasınıń balası. Ázizdiń qarındası. Ázizdiń qarındası. Ekewine de jaqın bolıp tursań ǵoy sonda qalay? Ázizdiń qarındası. Sen be qarındası? A, aytshıyshı, mine, mına qarındası. Ázizdiń qarındası degenge bılay qarap turmın, qay jerin qarındasqa tartatın. Tegis jolda ház etip mashina aydap atqanın qarashı mına. Qanday muzıka? Bara almadım. Bara almadım qasıńa deydi. Durıs. Endi onı qurdan-qur alıp ketpeyseń, tawǵanıńa jarasa. Onı aytatın bolamız, yaqshı ma? Kelgen miymanlarımız seniń ushın, seniń húrmetińe shapalaq, qoshemet turadı. Mınaw klasslaslar ma? Al, birinshi muzıka, kettik al. Bar, bar, ket, bar, ey, sen. Bara almadımdı bilmeytin adamdı birinshi márte kórip turmın men. Qalay? Sálemlesip otırsań ba men? O, qaydan bileyin dep, qalay dep otqan qalay? Kim biledi? Живой ayta alatın bar ma? Kel. Kim, kim, kim? Kel. Mona Liza, kel. Ortaǵa kel. Mına ekewi sizden burın qolın kóterip qoyıp edi. Kele qoyıńız. Házir kim jaqsı aytatının birgelikte bilemiz, kim ne to aytadı. Kel. Kórdim, seni shıǵarıp atpan. Сразу áne. Kim bolasız? Ázizdiń ájapasıman. Tay, tay. Mına Ázizdiń ájapası ma? Otır sen. Óz-ózimiz podarkını alıp ketken bolmaydı ol. Almaymız degen bolmaydı ol. Kim bar? Mıyaqta bar ma? Kelshi, kelshi, kel, kel. Sestra, kel, qolın kótergen sestra, kel. Kelemiz, xoshemet. Xoshemet, shapalaq. Oynap, oynap, hayda. Kettik, davay. Opa! Oypay, kim bolasız toyǵa? Ázizdiń klasslası. Klasslas? Minekey, usındaylarǵa podarka berseń boladı. Siz kim bolasız? Firuzanıń ájapası. O, как раз, matrasnıy, naǵız qarsılaslar, kelemiz. Bara almadım muzıkası. Áste, oynayjaq emes siz, qosıq aytasız. Birinshi baslap beredi Ázizdiń klasslası. Klasslaslar, xoshemet, shapalaq turamız. Kettik al. Oy, oy. Ayttıń ba negizi? Artında turǵanlardıń dawısı qattı shıǵıp tur negizi. Ájepaw, kel. Qosıq degen mine mınanday boladı. Atıńız kim? Mexriban. Mexriban. Ortamızda qayaqtan bolasız? Firuzanıń ájapası. Ay, onı bilemiz, jasaytın jeriń qayaqta? Qońırat. Qońırattan, молодец. Xosh kelipsiz, miymanımız. Minekey, bes qalanıń biri, Qońırat elinen kelip otqan ájapamız. Xoshamet shapalaq penen. Al, endi mayıńız shárt maqtadım, endi soǵan jarasa ayta sal. Raxmet. Вообще sizler. Alisherden uyat boldı-aw negizi. Молодец, universitet qızlar. Jiber. Kim? Xorezmshiler desek, olar вообще bilmese, ózimizdegiler bilmey atır. O, kelemiz, xoshamet, shapalaq penen. Ájapasań ba? Qanday muzıka? Ha, sonday ma? Kel. Hey, beri kel, beri kel. Tanıp, bilip tursız ǵoy endi báribir. Qanday muzıka? Shımbayımnıń sharbazarın aylanaman, ey. O, shımbayshılar bar ma miyman bolıp kelgen Namanǵa? Universitet. Qızlardan bar ma biletinler? Ortamızǵa kelemiz, kelisken halda bir qız keleyik. Kel, aytamız onda. Atıńız kim? Xurziya. Xurziya! Xoshamet shapalaq penen ortada Shomanayǵa xızmeti sińgen Xurziya, ájayıp hawazı menen maestro muzıka, xoshamet shapalaq. Shımbayımnıń sharbazarın aylanaman, ey. Miymanları bar meken dep oylanam. Вообще sen aynalmay-aq qoyshı. Mә, mına. Подарок kerek emes pa? Esi, ózime bir подарок. Чё там, xorezmshiler, bildik pa? Kel. Mańa bir baqpa, mańa bir baqpa, mańa bir. Haw, haw, haw. Beri kel. Bratan, sen zorsań ǵoy sen, bratan. Ortaǵa kelip qosıq aytasań. Mınanday qılayıq, Ázizbek. Sen ushın до конца turatın jigitler bar mına jerde, solay emes pe? Bir-bir jigitten ortaǵa kelsin, atın ataymız, muzıkasında oynap keledi, yaqshı ma? Birinshisi kim? Birinshisi Mirbek. Mirbek kim boladı? Klaslasım. Klaslas Mirbek, xoshamet penen kelemiz. Opa! Mirbek! Xoshamet, shapalaq! Ay, búgin jeteseń be? Al, keyingisi. Kollektivten Ezozbek. Joni? Qaysı Joni? Sen be? Aynanayın, qıpsha berim, kele ǵoyshı. Sen, qoy, ay, Joni, ay. Beri kel, bratan, seni maqtap shaqırayıq endi, kel. Kel, kel, kel. Muzıkaǵa. Oybay, mına toy до конца ketejaq ǵoy mınaw menen. Joni, xoshamet penen, kollektiv! Opa, shapalaq! Ay, молодец, kelemiz, Joni. Turıp alamız ornımızǵa. Al, keyingi jigit, bir jigit. Ezaz, xoshamet penen. Siz be? Xorezmnen keldińiz be? Xosh kelipsiz, aynanayın. Beri kelińiz. Neshe jasıńız kerek? Muzıka ketedi, siz oynaysız. Túsine me, bratan? Túsinikli ǵoy. Ortamızda Xorezmnen kelgen miyman. Xoshamet, shapalaq penen kettik, al, oynap kelemiz. Kaymakım dedim seni. Hop! Dombakım dedim seni. Hey! Haydi! Dedim seni, ey. Dombakım dedim seni. Yine ne deyin seni, ey, yine ne deyin seni. Onca kıynama meni, ey. Xosh kelipsiz. Bratan, xosh kelipsiz. Toylar oń bolsın deymiz. Endi ornımızǵa turıp alsaq, ya? Ótinish sizden. Awa, somanda turıp alsańız, ya? Ketti. Keyingi jigit, bir jigit. Manguberdi. Manguberdi. Kim boladı ol? Klasslas. Manguberdi, klasslas. Xoshamet penen. Oy, Manguberdi. Opa! Mangu, sen shomanayshısań ba? Mamam Shomanaydan. Hayran qalıp atqanım ǵoy, sen qalay ol? Ekew, tórtew, jáne bir jigit. Nuraziz. Nuraziz. Nuraziz, klasslas, solay emes pe? Azizjandı qaldırma. Azizjandı qaldırma. Xoshamet, shapalaq penen. Bratan, sen hákimiyatqa jıynalısqa kiyatqanday bolıp kiyatsań ǵo. Selektorǵa kiyatqanday bolıp. Aziz, xoshamet penen, kettik al. Opa! Hop! Al endi xosh kelipsiz, jigitler. Endi kelinjan kórdińiz ǵo. Usı jigitlerge qarsılas, siz ushın до конца turıp beretin, oyınnan qashpaytın, mına jigitlerdi nan qılıp utatın qızlardan. Birinshi. Madina. Marina. Gruppalas. Sińlim Marina, xoshamet penen. Opa, shapalaq, xoshamet penen. Biz Aziz benen birge keliwimiz kerek eken, dep, ásten. Oynaymız ba biraq? Oynayıq, sol ǵoy. Siz mına stolchikte otırasız da, ózińiz bilmegen halda ne? Men Marina deymen, haw dep oynap shıǵıp keteseń, yaqshı ma? Ortamızda xoshamet shapalaq penen Marina! Opa! Милашка, ты каракалпачка. Eyde, hop, hop! Я болен тобой одной, мир без тебя чужой. Oy, raxmet, xosh kelipsiz. Al, keyingisi. Laura. Kim boladı? Gruppa. Laura, gruppalas! Güneşi bilmez, ayı bilmez, aşk çölünde zayi bir kaybım ben. Haykırmaksa aşkı en ayıbı. Aǵaw, aǵaw, balań toyı bolıp atır edi ǵoy mına jerde. Balańızdıń toyı bolıp atır edi deymen. Otırıp tur, aǵam, e? Otırıp tursańız, ótinish. Ha, raxmet. Túsinetin aǵam ǵoy ózi. Toy kóriń dep atqanım ǵoy, arqayın. Búgin toy ózi ómirde bir márte boladı. Sha, kim dep edińiz? Laura, shıǵatın boldıń ba? Sen ba? Keyingisi. Miyassar. Miyassar, xoshamet penen. Ol qız, opa! Xosh kelipsiz, Miyassar. Toylar oń bolsın. Keyingisi. Guli. Guli! Opa, xoshamet penen. Opa! Xosh kelipsiz. Mınaǵan aǵań gezinde. Keyingisi? Azada. Ol da gruppalas. Azada, gruppalas! Kózleri ay, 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 ya qasları bir shıray. Qarap kózlerim toymaydı, júrek túkir-túkir tınbaydı. Xoshamet, shapalaq esitilmeydi, shomanayshılar. Al, eń sońǵısı, anday ne boladı ǵo? Jeńgeler boladı ǵo anday. Ishpeytin, ishse quwıp ketetin, eshkimge boysınbaytın anday. Qálegen, parqı joq endi, óziń qálewiń. Ha, qaytıp ketti ma? Davay. Rawshan gruppa. Gruppa Rawshan! Rawshan, sen ushın muzıka da qoyıp atırmız, qáydem. Keyingisi. Gúlxumar, xoshamet shapalaq penen. Bak, ellere bak, elma yanak, yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak. Taş gibi kızsın maşallah. Bak, bak, ellere bak, elma yanak, yüzlere. Ekew, tórtew, besew. Besew boldıq ǵoy, ya? Xosh kelipsiz, qızlar. Al, jigitler, tayınbız ba? Bratan, нормально? Sál jılısamız, bılay qarap, klasslaslar. Qızlar, bılay jılısamız. Aramızda úylengenler bar ma? Sen bir óziń ba? Davay, ekewińizdiki bári úy bette emes pe? Qızlar, xosh kelipsiz. Mına jigitlerdi kórdińiz. Mınanı qılıp otırmız kerek, qullası, yaqshı ma? Oyınımızdıń shárti júdá ańsat. Siz buyaq penen bir jup bolasız. Siz mına jigit penen bir jup bolasız. Qarındas, siz mına jigit penen, siz mına qıpsha menen, yaqshı ma? Siz mına miymanımız benen bir jup bolasız. Brat, buyaq siziń jup. Túsindińiz ǵo? Túsindirip ózin neǵıp tur bir. Birinshi baslap beredi, birinshi muzıka ketedi, 10 minut, 10 sekund oynaymız. Kelgen miymanlarımızdıń shapalaq xoshameti menen anıqlaytın bolamız. Buǵan kim jaqsı oynaydı, soǵan ájayıp qımbat bahalı sawǵamız tayın turıptı. Birinshi baslap beretin juplıq, kelemiz. Siz de kelińiz. Gruppalas, tayınbız ba? Dostımız ushın поддержканı ayamaymız. Klasslaslar, shapalaq xoshametti ayamaymız. Tayın bolsaq, birinshi muzıka, kettik al. Xoshamet, shapalaq penen. Ay, yashańız, ánekey. Úylenbediń be? Awa, ya, yaq, nesi? Mına qızdı kórip sen albırap qaldıń ba, ne boldı? Úylendi mınaw, Aziz? Ha, sonday ma? Hello. Пожалуйста. Oynap aytaman, mınaw aytısı joq mınaw. Серьёзно ma? Qudayım, men tilime salǵanda ekewin jup qılǵanımdı qarashı mınalardıń. Ómir baqıy, никогда ayırılmasın usı juplıǵıń, yaqshı ma, Aziz? Turıp alamız. Kel. Kelińiz. Mınaw hám sonday bolıp shıqsa, ya? Bári sonday bolıp. Tanımaysız ǵoy bir-birińizdi. Basıń bos pa? Пожалуйста. Как раз bir-birińizge uqsaysız. Qanday muzıka bolsın siz ushın? Zarewjniy. Zarewjniy. Saǵan da zarewjniy. Tayın bolsaq, zarewjniy. Xoshamet, shapalaq penen kettik al. Ay, raxmet. Turıp alamız. Jubımızdıń qasında turıp alamız. Tursań boladı ǵoy. Házirden baslap úyrene ber qasında turıp. Keyingi juplıq, kelemiz. Brat. Sálem. Boks deyin be izinen, ne qılayın? Qanday muzıka bolsın, bratan? Parqı joq pa? Kelemiz. Ortada parqı joq deydi. Maestro muzıka, kettik al. Открывает двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Xoshamet, shapalaq penen kettik al. Opa! Красавчик, кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Xoshamet, shapalaq penen, opa! Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Стоп. Молодец. Sen sálemlesiwińshe bar eken ǵoy, bratan. Kelińiz. Há, sen tanısıp, neǵıp tura berseń boladı. Bratuxa. Turıńız. Kelińiz, miyman. O, miyman. Kelińiz. Qarındas, kelińiz. Al, tayın bolsaq, miymanımız. Sizde Qońırattan ǵoy, solay ma? Miyman-sıyman kerek emes. Bularda da sıyman dep qosılaydı. Araq-paraq kerek emes pe? Qarasın. Al! Endi, bratan, buyaǵam Qońırattan kelip tur ǵoy, so ǵo. Зарубежный muzıka, xoshamet shapalaq penen kettik al. Kollektiv! Opa! Stop, stop, stop. Ay, brat, brat, brat. Toyxana óz keshe jaqında salındı. Mına kafel sınıp wayran bolıp atpayıq. Kel, kel, ol ele tawsılǵan joq. A, kollektiv, tayın bolsa, jiber, xoshamet, shapalaq ber. Өзім шешенмін, феномен. Кто-то сказал мне шешенім. Кешір, мен сені кешіре алмаймын. Опа! Аджара, гучу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі билеп жүр под наш тречок. Сюда билет жоқ, келу керек жоқ, так чок. Будет горячо, если есть чё. Mana bir baq, baq, mana bir baq, baq. Oy! Baq, baq, mana bir baq, baq. Boldı ma deydi. Bratan, mınaw siz benen bir jupta. O. Maylı, maylı. Qasta turıńız. Krasavchik, endi seni kóreyik endi. Sen bir kitte qıynayınshı men. Abaylash, mınaw óz ústine qulap ketip. Oydan bolıp, kel, ortaǵa kel. Qatın bala-shaǵań awılda emes pe? Al! Kettik al, jiber! What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. Xoshamet shapalaq penen, kettik al. My hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me. Ay, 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 usı ekewińiz koncert berip atırsız ǵoy. Al, ekewińiz oynawıńa boladı, mınaw kameraǵa búytip atır mınaw. Mınaw mınanı shaqırıp. Bratan, ekewińiz jupsız. Ay, sen qulaqtı gúrishke toltırdıń sen. Qulaqqa jaqınlay bermeyshi, bratan. Kel. Tayınbız ba? Al, birgelikte oynaymız, yaqshı ma? Kettik, al, jiber! Opa! Xoshamet shapalaq bolsın, aǵayinler, al! Stop. Stop, stop, stop. Ey, boldı, boldı. Bılay qash. Jumın qasında tur, bratan. Bılay kórinip turıptı. Házir. Mınaw sizge. Quda qálese, shańaraǵıńızǵa ekewińizdiń birgelikte tawǵan paydańız. Xoshamet shapalaq bolsın. Podarkını alıp ásten tayıp baratır ǵoy mınaw. Durıs qılasız, aw, kete beriń, aw, durıs qılasız. Keyingi sawǵa. Minekey, mınaw. Mınaw sizge. Xoshamet shapalaq bolsın. Al, final! Mına qımbat bahalı sawǵalarımız házir tapsırıw aldında turmız. Jigitler, kelemiz. Kelip turıp alamız. Kel, al. Al, turıp alamız. Brat, mına jaqqa kel. Brat, mına jaqqa kel. Ey, yaǵo, endi baslandı toy degen, brat. Tawsılmadı degen emes. Házir qızlar, Jubımızdıń artına barıp turıp alamız, yaqshı ma? Artında turamız. Házir final muzıka ketedi. Birinshi juplıq baslap beresiz. Ortaǵa kel. Brat, sen turıp alsa bir jerde. Вообще tınbaytın bala ekenseń sen. Bılay, bılay, bılay qarap turıp al. Awa. Seniń birinshi orındı alıwǵa sen, Usman. Xorezmge aytıp atpa? Há? Siz mınanıń qulaǵınan tartıp turasız. Mınanıń utıwı sizge baylanıslı, yaqshı ma? Brat, arnayı siz ushın muzıka ketedi DJ tárepten. Kelgen miymanlar sen ushın shapalaq, xoshamet uradı. Qolımızdı bılay qılamız. Aha, bılay. Sál búgilemiz. Tayın bolsaq, DJ tárepten любой bir muzıka ketedi, soǵan túsip oynap ketetin bolamız. Yaqshı ma? Birinshi muzıka, kettik al. O, kettik al. Xoshamet, shapalaq bolsın, aǵayinler. Qoydı, shapalaq, xoshamet esitilmeydi. Opa! Gruppalas, xoshamet! Raxmet, ne degen talant, brat. Atıńdı ana jerge bayla. O, mine. Oyın degen házir endi baslaydı. Brat, sen qulaǵıma sóylemey-aq qoyshı. Al, ayt. Yaqshı, al, bratan. Boldı, bratan. Men aytqanımdı qıla ber sen. Kel, ortaǵa kel, ortaǵa kel. Qoy, usı gezde sıylasıq joq boladı mınaw. Brat! Kelse, brat, endi aytqandı qıla qoyshı. Qolıń jay! Qolıń jay! Tayın bolsaq, ekinshi muzıka. Kettik al, jiber! Opa! Yap! Raxmet. Oy, молодцы, kelemiz. Boldı. Endi sen... Men Kavkazda oqıǵanman, aǵa. Boldı. Sosın Kavkazda oqıǵanıń bilgennen keyin qoydım ǵoy. Házir finalda óziniń ónerin kórsetedi. Atıń kim, brat? Ezos. Ezos. Bılay turıp al. Remendi usta. Tayınbız ba? Ortada Maykl Jeksonnıń bólesi. Xoshamet shapalaq penen. Biyshara Maykl Jekson basın bir kótergen shıǵar mınaw. Shomanayda bir zat bolıp atır ǵo dep. Raxmet. Kórip turǵanıńızday toy sawǵaların mınaw sizge xoshamet shapalaq bolsın. Gruppalas. Shapalaq xoshamet esitilmeydi. Brat, jubıńızǵa bersem boladı ǵoy, solay emes pe? Minekey. Má. Xoshamet shapalaq penen shıǵarıp salamız. Endi bılay qarap tursam, bratan, biziń Ázizdiń toyınan qurı ketpe, sawǵa sálemmen ket. Xoshamet shapalaq bolsın, aǵayinler, ya? Marhamat. Otırıp, ornımızǵa otırıp alamız. Otırıp alsańız boladı. Bara. Uf, qutılǵanımız ras bolsın. Asa otırshı, sestra. Qaytarsań alaman biraq. Kelińiz. Neshe sawǵa qaldı? Házir qanday qılayıqshı? Mınaw saǵan. Ornıńa otırıp ala ǵoy, ya. Húrmetli qızlar, jeńgeler, gruppalas, kórshiler. Mına bratanmen oynap jarısatın bar ma? Kim bar? Siz be? Kelińizshi. Erkin ózlerimiz oynap jarısayıqshı. Óldik ǵo kewline qarap. Kim bolasız? Jiyen. A, tanısqan ekenbiz ǵoy sen menen, jiyen. Sol jiyen degen dawdı salatın qıylı ǵoy, sol ushın sizlerdi shıǵarıp atırman. Al, finalda ortaǵa kelsiz, вот. Aǵayinler hám de kollektiv. Kettik al, jiber. Opa! Xoshamet, shapalaq penen! Kettik al. It's the number one track for the love of my life. Everything I sacrifice just to make her my wife. Kiss me hot like fire, never cold like ice. I pay any price 'cause she just that nice. Every line of my rhyme is dedicated to you, and I'll always be true. Never will you be blue. You're the best for me. I love you till I grow old. Worth more than gold, 'cause you're my heart. Bul tabajaq, marjan alajaq, záwlim jay salajaq. Xoshamet, shapalaq! Qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Bul tabajaq, marjan alajaq, záwlim jay. Qoyttı, qoyttı. O, mınaw. Ещё aytadı mına. Oramalıń bershi. Oramalıń berip tur. Úyde joq shıǵar házirshe adam úyde. Kim bar oramal? Quday-aw, usı zamanda oramal taǵatın adam qalmadı-aw negizi. Joq pa ne hesh oramal? Oramal bershi, bir oramal. Mınaw siziń belińizge baylanıslı bir zat qılıp turasız. Bar ma? Qáne. Oramalsız oynamasań. O, mine, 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 kel. Aynanayın, altın basıń aman bolsın, sestra, kel. Basınan julıp aldıńız. Kel, kel. Bola qoyshı. Effektniy qıl dep sheshe beredi ǵoy mınaw. Mine, mınaw. Mınaw oramal ma mınaw? Quday-aw, ne bolıp baradı oramallar? Baya dep mınadan baslap oraytın edi negizi, apa, solay emes pe? Ishine jáne bir oramal orap. Mınaw shınjır ma, ne bilemen mınaw? Házir ortada, apalar, bir sizlerdiń jaslıǵıńızdı esleteyinshi. Ortada indiyskiy kino boladı házir. Brat, siz Jimmi, buyaq Zita. Siz esik betten kelesiz. Yaqshı ma? До конца! Miymanımız Zita. Xoshamet, shapalaq penen ortada Ezaz, yaǵnıy aytqanda, Jimmi Zita! Брат, давай, давай, братуха! Xoshamet, shapalaq! Стоп. Ay, ay. Bratan. Amanshılıq pa? Mikrofon awzıma kireyin dep edi ǵoy. Boladı, házir shaqıraman. Davay, davay, otır. Kel. A, bul miymanımız bunday toy kórip pe bul? Qayaqtan bilsin bunı? Mınanday qılayıq. Oynasın ba? Bratan. Mınanday qılayıq. Háy, qıynay berme, háy. Xoshamet, shapalaq penen miymanımız búgingi Ázizdiń toyın toyday qılayın dep ortaǵa shıǵıp, endi túsinsin, túsinbesin, qolınan kelgenshe óziniń ónerin kórsetken Ezazǵa xoshamet, shapalaq penen toy sawǵası. Marhamat. Ne deydi? Oynashamız házir, surnaylar aytıp qoyasız. Surnay? Ha. Давай, давай. Sestra, sen shomanayshı ma? Qońıratshı? Maǵan kerekmeydi. Как раз úyge usınday zat kerek edi. Al, eń sońǵı muzıka, jekpe-jek dedi. Óz-ara sheship alamız dedi. Xorazmsha? Brat, bizde de surnaylar joq. Al, kettik al, jiber. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Hey, yashańız, ánekey, hop! Tańlar basında appaq-appaq qar eken. Yúzińdegi qıp-qızıl ay alma kibi nar eken. Stop! Bratan, seniń oyınıńdı boyaǵı jaqsı oynap tasladı ǵoy negizi. Bizlerdiń qızlar seni qalay aytıp turǵan joq. Raxmet. Oyınımızda finaldı finalday qılǵan usı jigitke hám de sestramızǵa xoshamet shapalaq, toy sawǵası. Marhamat. Nege sawǵanı almayman, almayman dep atqan, mınanı alajaq eken ǵo. Ha, чувствуй. Ha, bereseń, durıs qılasań. Mına sawǵa siz ushın. Minekey. Raxmet, xoshamet shapalaq bolsın. Shomanayda bar, bar, Shomanayda bar, bar, ne bir gózzal qızlar Shomanayda bar. Shomanayda bar, bar. Hay! Uy! Hey, uyat boladı. Uyat boladı. Al. Aǵaw, al. Toydan shıqqannan keyin maǵan bereseń de. Kelińiz. Aziz. Kelińiz. Ómirlik joldasıńız benen kelińizler. Raxmet. Finalistlerge hám de ózimizdiń húrmetimizge bir xoshamet shapalaq bolsın, aǵayinler, ya? Raxmet. Ornıńızǵa otırıp alsańız boladı. Azizbek, minekey, kelgen miymanlarǵa ózińniń raxmetlerińdi, tileklerińdi, niyetlerińdi bildirseń, onnan soń kelin-kúyew valisin bárshe jaqınlarımız barında tamashalap. Azizjan, qashıp turamız. Kelgen miymanlarǵa ózińniń raxmet tileklerińdi bildiresiz, onnan soń valis tamashalaymız, onnan keyin diskotekamızdı arı qaray jalǵastıratuǵın bolamız. Ortaǵa kelip, kelgen miymanlarǵa ózińniń jaqsı tilekler, niyetlerińdi bildirseńiz boladı. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa kelgen húrmetli miymanlar, aǵayin-tuwısqanlar, dos-yaranlar, qońsı-qoba, hámmeńizge raxmet. Особенно mına oyın-kúlkige shıǵıp, toydı qızdırıp atqanlar, birew sınap, birew sıylap keledi deydi. Hámmeńizge raxmet. Ne deymen, birinshi bolıp ákeme raxmet aytaman. Ákeme, shesheme raxmet aytaman. Ne deymen, usınday kúnge jetkizgen. Boldı, mende sol. Raxmet. Oy, молодец, sóytip shapalaq, xoshamet urıp otırsańız boladı. Endigi sóz búgingi toyımızdıń malikası. Sóz sizge, toylar oń bolsın deymiz. Áwelam bar, assalawma áleykum. Bizdi sıylap kelip otırǵan miymanlar, aǵayin-tuwısqanlar, qońsı-qoba, dos-yaranlar, bársheńizge kelgenlerińizge raxmet, qádemlerińizge gúl pitkey. Hámmeńizdiń úyinde toylar bolǵay. Bizdi usı dárejege jetkergen ata-anamızǵa, ata-eneme raxmetler aytamız. Hámmeniń úyinde usınday toylar bolǵay. Hám barsaq, kelsek, toylarǵa barayıq. Raxmet, biz de óz gezeginde sizlerge óshpes baxıt tileymiz. Hesh qashan solmasın ıǵbal gúlińiz, ómirde zıyada dáwran súrińiz, qayǵı kóleńkesi túspesin basıńızǵa, báhár gúllerindey ashılıp júrińiz deymiz. Olay bolsa, húrmetli miymanlar, qádirdan qonaqlar, bárshe miymanlarımız, kelgen miymanlarımız orınlarımızdan turıp, jaslarımızdı, kelin-kúyewimizdi toyımızdıń basında qalay kútip alǵan bolsaq, toyımızdıń aqırında da, minekey, kelin-kúyew valsin birgelikte orınlarımızdan turıp, telefonlarımızdıń shıraqların jaǵıp, búgingi toyımızǵa ele de sán berseńiz boladı. Ortada kelin-kúyew vals, aǵayinler. Ortamızǵa kelemiz. Olay bolsa, ortada baxıtlı juplıqlarımız Ázizbek hám de Feruza, xoshamet shapalaq astında kelin-kúyew vals, aǵayinler. Toylar oń bolsın deymiz. Georgia, wrap me up in all your culture. In my arms, let me hold ya. I'll never let you go again. Jaslarımızǵa baxıt tileymiz, marhamat. Keyingi namalarımız toyxanamızdaǵı bárshe miymanlardıń húrmetine boladı. Toylar toylarǵa ulasa bersin, ájayıp qosıqlarımız dawam etedi. Jáne de jiyeni Biybayımnıń atınan deydi. Qáne, marhamat, Tursınaydıń atınan deydi. Qáne, marhamat, ájayıp zarubejnıy muzıkalarımızdan boladı. Jiyenleriniń atınan deydi. Qáne, marhamat, toylar toylarǵa ulasa bersin. Biybayım jáne de Tursınaydıń atınan deydi. Bárshe jiyenleriniń atınan ájayıp zarubejnıy muzıka. Oynaǵan ayaqlarıńız talmasın, bárshe jiyenlerdiń atınan. Biybayım jáne de Tursınaydıń atınan, qáne. Передергивай бомбу. Это твой конец, лови комбо. Фаталити на бите Mortal Kombat. Опа, мы под стробоскопом. Всем скопом поздно звонить копам. Топай, давай топай. Ты знаешь, кто в топах. Воронины will rock you. Фантики, фантом, фонтан, fuck you. Сладкая вата, 100 киловаттах, пусть горит хата. Как так? Валю мимо такта. Соитие на бите контрафактом. Наломала я дров, мне не жалко. Спички, сестрички, а я зажигалка. Oynaǵan ayaqlarıńız talmasın, Orazbay aǵanıń qońsısı Jańabaydıń atınan deydi, ájayıp. Qaraqalpaqsha qosıqlardan bolsın deydi, Janapov Rasuldıń qosıqlarınan bolsın deydi. Qáne, marhamat. Jańabay aǵamızdıń atınan, qáne. Orazbay aǵamızdıń qońsıları yashamız, qáne. Hey! Qaraqalpaq elinen. Qáne, yashamız, qońsılar, qaydasızlar? Baylıq tolı dalası. Hey! Ilimpazlar qalası. Qaraqalpaq elinen. Men Beruniy balası. Iya, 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 qalpaǵım. Meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım. Meniń qara qalpaǵım. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp Qáne, yashamız, Orazbay aǵanıń qońsıları. Jańabay aǵanıń atınan deydi, qáne, marhamat. Ámiw boyında, Hey! Hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Iya, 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 qalpaǵım. Hey! Meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım. Meniń qara qalpaǵım. Hey, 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 qáne, yashamız. Ersultan jáne de Elizanıń atınan deydi, ájayıp zarubishniy qosıqlardan boladı. Qáne, marhamat. Ersultan jáne de Elizanıń atınan. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Hey! Специально для вас, дорогие друзья, не стесняемся, танцуем и веселимся. Молодёжи, выше руки! Танцуем, танцуем и далее веселимся. Специально для вас, для наших очаровательных дам и для наших почётных гостей. Qurdasımız Orazbay dosımız Sotiya ulın úylendirip, baxıt toyın berip atır. Qudayım, toyları oń bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ónsin, óssin, xızmet teńdey buyırsın. Sol kelsek mudam jaqsı kúnlerge keleyik. Toylar toyǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Dale, dale, don, dale, pa' que se muevan las gyales, pa' activar los anormales. Ersultan jáne de Elizanıń atınan, qáne, ashamız. Hey. Dale, don, dale, pa' que se muevan las gyales, pa' activar los anormales y al que se resbale. Dale. Máquina pa' pillarlo en esquina como ronca fina, tremenda asesina, se peina y se guilla, se viste y se maquilla. Tranquila, chiquilla, te siento en mi silla. Hoy tú vas a ser mía, el don te desafía, seguro en mi vía. Cuidado si te tira y si tu novio se activa, yo activo la guerrilla. Ersultan jáne de Elizanıń atınan, oynaǵan ayaqlarıńız talmasın. Qáne. Dale, don, dale, pa' que se muevan las gyales, pa' activar los anormales y al que se resbale, bote el dale, dale. Веселимся, веселимся, друзья, шумите, выше руки. Специально для вас. Танцуем, танцуем и далее веселимся. Зажигаем! Joram Aziz, qurdasım Firuz, Quda qálese, ekewińizdiń qurıp atqan shańaraǵıńız oń bolsın, túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Allanıń nurı shańaraǵıńızǵa túsip tursın. Ne deydi, qalǵan jaǵında, ne deydi, úlken bir shańaraq, Qaraqalpaqstanǵa, Ózbekstanǵa belgili shańaraqlardıń biri bolıp júriwińizge isenemen. Quda qálese, sonday bolǵay. Sol basqa tilegim, главный, densawlıqlarıńız bekkem bolsın, ata-analarıńız aldıńızda aman bolsın, ul-qızlarıńızdıń ráhátin Quda qálese kóriw nesip etsin. Aqlıq-shawlıq súyiw ata-anańızǵa nesip etsin. Dawam etemiz. Firuzanıń bárshe klasslas doslarınıń atınan, qáne, marhamat. Qáne, klasslaslar, yashamız! Gúl alajaq, hey, bókse salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, tawshı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Qáne, yashamız! Firuzanıń klasslas doslarınıń atınan, qáne. Joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Hey! Hop, hop! Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Jalǵastıń bajalarınıń atınan deydi, qáne, marhamat, ájayıp qazaqsha qosıqlar menen. Jalǵastıń bajaları qayda, jaslar, hey! Qáne, yashamız! Hop! Qalaysıń, qalaysıń, bári-bári ońay dep sanaysıń. Kóp nársege kóz jumıp qaraysıń, olay meni qarata almaysıń, almaysıń, almaysıń. Деловой, деловой, деловой jigit bolsań da, pay-pay, дорогой, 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 ózińe kel jay-jay. Saǵan oy, saǵan oy, saǵan oy salam uqpasań, hay-hay, bara ǵoy, bara ǵoy, bara ǵoy, jolıńnan qalma, bay-bay. Qalta tolı aqshańa, ras sózim, basqa-basqa satılmas aq sezim. Bosqa-bosqa túsesiń, bos kóziń áwrege, áwrege. Kóp júregip keltirmey ashıwdı, sezim bolsa boyıńda arasında, háreket qıl isletip basıńdı, álde de, álde de. Деловой, деловой, деловой jigit bolsań da, pay-pay, дорогой, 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 ózińe kel jay-jay. Saǵan oy, saǵan oy, saǵan oy salam uqpasań, hay-hay, bara ǵoy. Bárshe bajalardıń atınan qáne marhamat. Qalma, bay-bay. Hey! Деловой, деловой, деловой jigit bolsań da, pay-pay, дорогой, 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 ózińe kel jay-jay. Saǵan oy, saǵan oy, saǵan oy salam uqpasań, hay-hay, bara ǵoy, bara ǵoy, bara ǵoy, jolıńnan qalma. Деловой, деловой, деловой jigit bolsań da, pay-pay, дорогой, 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 ózińe kel jay-jay. Saǵan oy, saǵan oy, saǵan oy salam uqpasań, hay-hay, bara ǵoy, bara ǵoy, bara ǵoy. Ázizli qarındası Sabrinanıń atınan deydi, qáne marhamat. Sabrinanıń atınan ájayıp jaslar bar qosıqlardan qáne. Here we are in the dark, burning dust, running far. Try to love. Ázizli qarındası Sabrinanıń atınan deydi, qáne marhamat. Qáne, yashamız. Qáne, jaslar, qaydasızlar? Sabrinanıń atınan qáne. Murındıq atasınıń atınan deydi, qáne marhamat, qaraqalpaqsha qosıqlardan bolsın deydi. Murındıq atasınıń atınan qáne marhamat, ájayıp qaraqalpaqsha qosıqlardan bolsın deydi. Tek ǵana sizler ushın, qánekey. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Hey! Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman. Qáne, oynaǵan ayaqlarıńız talmasın. Murındıq atası, qaydasızlar? Aytqan sózleriń qayaǵında, hop, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman. Qáne, yashamız. Murındıq atasınıń atınan qáne. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Qáne, murındıq ata Áziz. Qonar ma eken? Qosıqlar aytsam parar ma eken? Gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń edi, kólime qayta qonar ma eken? Náyleyim, náyleyim, muhabbatımdı áyleyim. Náyleyim, náyleyim, muhabbatım endi saǵan áyleyim. Murındıq atasınıń atınan deydi, ájayıp qaraqalpaqsha qosıqlardan boladı. Qáne, marhamat, juplaymız endi. Hop. Shashıń seniń sulıw-sulıw, qáne, qáne. Oynaǵanǵa halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw, taram, taram. Oynaǵanǵa halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Qáne, murındıq atasınıń atınan. Zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde-aq. Júziń pısıp turǵan-aw shiyedeyin. Zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde-aq. Mine endi ahwalıma qara, qara. Sen bolmasań qara júrek jara, jara. Sulıw etip shashlarıńdı tara. Qaramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara. Sen bolmasań qara júrek jara, jara. Sulıw etip shashlarıńdı tara. Qaramasań boldı endi bara, bara. Júziń pısıp turǵan shiyedeyin. Zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde-aq. Júziń pısıp turǵan-aw shiyedeyin. Zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde-aq. Aven Media Telegram kanalına marhamat. Murındıq atası Rústem aǵanıń jorası Náwbettiń atınan ájayıp qaraqalpaqsha qosıqlar menen dawam etemiz. Qáne, marhamat. Murındıq atası Rústem aǵanıń jorası Náwbettiń atınan qáne ushamız. Hey! Murındıq atası, murındıq ata joraları sıyla. Qáne ushamız. Telegram kanalıma marhamat. Kóziń jawın alar, ana, anarım, meni oylandırar seniń qarań. Hey! Qıyalımda seni qushaqladım men, shette ernińnen súye almadım men. Kóziń jawın alar, ana, anarım, meni oylandırar seniń qarań. Qıyalımda seni qushaqladım men, shette ernińnen súye almadım men. Náwbet aǵanıń atınan murındıq atasınıń jorası. Mına, mına, kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıw-saw janım, sen de bayaǵıday. Qıyalımda seni qushaqladım men, shette ernińnen súye almadım men. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıw-saw janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men, shette ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Bizge berilgen waqıt ta óz ayaǵında shamalap qaldı. Endishe Ay biyewshi Rinattıń atınan ájayıp eń sońǵı qosıqlarımızdan boladı. Qáne, marhamat. Bizge berilgen waqıt ta óz ayaǵında shamalap qaldı. Doslar, oynaǵan ayaqlarıńız talmasın, hesh qashan sharshamań. Tek ǵana sizler ushın. Qáne. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Hey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Ay biyewshi Rinattıń atınan, qáne, marhamat, doslar. Bizlerge berilgen waqıt ta óz ayaǵında shamalap qaldı. Sonıń ushın oynaymız, oynaymız, tek ǵana oynaymız. Aytaman, aytaman. Hey! Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım. Qáne, doslar, bizlerge berilgen waqıt ta óz ayaǵında shamalap qaldı. Oynaymız, oynap sharshamaymız, qáne. Aqırǵı, aqırǵı muzıkalardan, qáne, marhamat. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Bizge berilgen waqıt ta óz ayaǵında shamalap qaldı, doslar. Oynaǵan ayaqlarıńız talmasın. Hey, ya! Tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Bizge berilgen waqıt ta óz ayaǵında shamaladı, doslar. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Jaslar baxıtlı bolsın, qáne. Murındıq atamızdıń joralarınıń atınan, qáne, marhamat. Ájayıp, aqırǵı qosıqlarımızdan endi mine. Murındıq atasınıń joralarınıń atınan, qáne. Seni tuwǵan anadan, kózlerińnen aq quwınday qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde, álemniń sulıwı sendey sadaǵa. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa. Murındıq atasınıń joralarınıń atınan, qáne. Etpe meni intizar. Ahay. Alıp qashıp ketsem eken qaladan. Bárshe Murındıq atasınıń joraları, qáne, marhamat. Yoshamıza. Ayırmasın qaraqalpaq balańnan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa. Shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa. Shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa. Shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa. Shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qáne, doslar, kelin-kúyewlerimizdiń klasslas joraları, kelin-kúyewlerimizdi shıǵarıp salamız, qáne, ortanı ashamız. Kelin-kúyewlerimizdi shıǵarıp salamız, qáne, klasslas joraları qayda? Qáne, marhamat. Búgin toyıń baslansın. Kelin-kúyewlerimizdi shıǵarıp salamız, doslar. Oynap, oynap, oynaǵan halda, qáne. Baslansın. Búgin toyıń baslansın. Kelin-kúyew. Qáne, qurdaslar, kelin-kúyewler shıǵarıp salamız. Jaslar baxıtlı bolsın, qáne. Baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin-kúyew kirip keledi, ey. Baxıt toyıń. Ortanı ashamız, kelin-kúyewlerimizdi shıǵarıp salamız, qáne, ájayıp muzıkanıń ústinde, qáne. Baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi. Kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi. Ey, kúyew. Qáne, молодец, kelin-kúyewlerimizdi shıǵarıp salamız, jaslar baxıtlı bolsın, qánekey. Júzikke kóz qoyǵanday qanday shıraylı. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Álle toylarǵa da kelgen, Quda qálese.